Hola chicos, estamos en un nuevo short de Lamworld y les voy a hacer el unboxing del iPhone nuevo de mi mamá. La verdad yo nunca lo he visto, espero abrirlo Se los voy a enseñar. Vean, aquí está su fondo y por atrás es negro. Aquí se le quita. Y pues no se lo quiero quitar. Y acá está su cargador, vean, mucho cuidado. Aquí está su cargador. Bueno, lo voy a volver a meter porque no sé si es buena idea hacer esto. Pero bueno, ese fue el unboxing del iPhone 16 de mi mamá. Así que nos vemos en otro short del amor. Bye. Hola chicos, bienvenidos a un nuevo short de Lamworld con Mikel. Bueno chicos, el día de hoy estamos aquí en Houston, Texas, me compré este perfume de Messi. Este es el equipo de Messi y aquí viene escrito Messi. Yo me lo compré porque estuve ahorrando mucho tiempo por esto. Aquí está su caja que la verdad me gustó. Yo ya lo saqué y pues me gustó mucho. Se los recomiendo porque huele muy rico. Así que si quieren más unboxings como estos, déjenmelo saber en los comentarios. ¡Adiós! Hola chicos, estamos en un nuevo short de Lamworld. Y bueno, este es el collarcito que me dieron por mi confirmación. Mi madrina me lo dio, así que vamos a abrirlo. La verdad el empaque está muy, pero muy bien, la verdad. A ver, lo abrimos. Uy, mira, esta es la cadenita, está bien bonita. Tiene aquí una cruz y pues es negra. A ver, pues así con cuidadito, para no romper nada. Y vean esta hermosura de cadena. Bueno, este ya fue el short, así que nos vemos en el nuevo short de Lamworld. Ah, y por cierto, tengan pendiente la canción, tengan mucho pendiente. Bye.